Centro Educativo Audiovisual Tercer Milenio presenta Guarani ñe'ẽjeiporu hekope porã ñemongetápe ha jehaípe oipytyvóta mbo'eharakuérape omomorãvévo tekombo'e Paraguáipe. Peteĩha. Ne maiteirorýmante opavavetévape oñanembo'epy ñembojerátava ha'éva educación bilingüe rehegua ha avei ñambo'aguyje hag̃ua ko'ã Karai Guasúpe oĩva Tercer Mileniope ome'ẽhaguére ñandéve ko'akopa'ũ ikatu hag̃uáicha ñamyasãi opavave távare ha mbo'eha kotyha rehe ha avei opavave ava oikuaaséva upe ñane ñe'ẽ rehegua ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ chupekuéra hógape péichano ñame'ẽ chupekuéra ñande aguyje ha kóichamante ñane mbaretevéta ko ñane ñe'ẽ Guarani rupive ikatu ombojoasa upe ñe'ẽ ág̃akatu katuete ikatupyryvéne hikuái oikumbýramo oñondive ojupe upe he'iháicha ñe'ẽkõi ombojoasa hikuái ág̃a ikatu peteĩ oñe'ẽkuaaiterei upe castellanope ha ambue ikatu oñe'ẽkuaa avei hína Guaraníme péicharõ ha'ekuéra oñoipytyvõta ojupe ha ohorei hese upe mbo'epy apytépe mba'éicha upéicharõ upe lengua materna sy ñe'ẽ mba'éicha jaguerekóta upe sy ñe'ẽ ikatu ningo mitãnguéra osẽva ohechávape araresa upe isy oúramo amo ja'epaséno g̃uarã táva ryepy reheha ha'e Guarani añónte oñe'ẽ ág̃akatu oúko táva ryepy reheha ojuhúma hikuái karia'y castellanope oñe'ẽa ha imembykuérape hikuái oñe'ẽ upe castellanope péicharõ upe mitã oñe'ẽkuaitereíta upe L1pe castellano upea isy ñe'ẽhína ha'e castellano ág̃akatu ikatúnte avei ou Brasilgua omendavahína karia'y porãite ñande kuña paraguayete rehe ha'ekatu iñe'ẽteĩhína ha'e Guaranínte mitãnguérape oñe'ẽ hikuái upe Guarani péicharõ mitã sy ñe'ẽ ha'ehína Guarani péicha ikatu ñambosyryrymiveve ko ñanembo'epy ha ja'ekuaa upe segunda lengua mitãnguéra ñe'ẽkõi oikuaa hag̃ua hína oikotevẽ hikuái upe he'iha mbo'eha kotyha rehe oñembo'e hag̃ua ichupekuéra michĩmimi en forma didáctica he'i upéi oúmane ág̃a upe arapykuéri upe acción humana sobre las lenguas y poder mba'éicha he'i upevahína ág̃a upe iñe'ẽkuaaitereíva katuete oikóne chugui upe techapyrãramo tendotávoi oikóne ichuguikuéra peteĩ Karai Guasú kuña Karai Guasú iñe'ẽkuaaitereíre oipurukuáre upe ñe'ẽ ikatu ñe'ẽkõihína ha'e anichéne ojapyhy peteĩ ñe'ẽ añónte pe ñe'ẽkõi oñe'ẽkuaáramo upéicharõ péape karia'y térã kuña Karai térã kuñatãygui oiko peteĩ líder debe tener un amplio poder de manejo de ambas lenguas para su mejor desenvolvimiento pe táva ryepy rehe ikatu hag̃uáicha he'iháicha ombohasa upe mba'ekotĩvi upe avakuéra oikóva upe táva ryepy rehe péichako ag̃aite jaguerekohína he'iháicha pe táva rerekua umiángo tekotevẽte iñe'ẽkõi katuete ikatu hag̃uáicha osẽ upe ojerejere upe táva rehe ha oikuaa upe mba'épa oikotevẽ upe hapichakuéra ha ombohasa hag̃ua chupe upévare katuete pe táva rerekua rã he'iha iñe'ẽkõiva'erã katuete upéicha jaha heséhína ja'e hag̃ua mba'éhína upe ñe'ẽkõi bilingüe ha'ehína umi ava oñe'ẽva mokõi ñe'ẽ techapyrãramo ja'émakuri ikatu castellano ha Guarani umi ha'e ñande ñe'ẽte ikatu avei inglés ha castellano ág̃akatu sapy'ánte oĩ upe inglés oñe'ẽkuaaitereívako ñane retã ryepy rehe mbohapyhámainapea oñe'ẽkuaáma castellano oñe'ẽkuaáma avei Guaraníme ha inglés péicharõ oñe'ẽporãramo pe inglés ehína oikuaaháma ambue cultura
hoy que imagina en otra cultura internacional. Hape ahí catupurubeta ma ha o matunota y pupe umiñe aputepe o pamba hoy coaseba. Pichano nyambuapu abo kunyanem boepu ko apewa ba epahina upe nyekoi ha ehina umi ava oñe'ẽva mokõi ñe'ẽ